Macállah, sóiya mor báiyain, hás gorí raziya. Hoçé ki táigiyé góiya. Buijjó né, bídiyo uga furussaf fúniso, hás goríyoré gura gura fuain iíne ki saádde, ki hoódde, onorá fúniyoré, onorá proud feel goríba. Hás goríyoré e ziníccín saáiyoré onorá iborot hásil goró, hás goríyoré e ziníccán dekíyoré bicí proud feel gorá zadde éilla bídiyo. Onorá fúniso, hás goríyoré bídiyo faille cíyar goró. Onorá zeilla néki báiyain ókkol aziya gura gura fuain iínor dil toiyar goijjé éilla. Fottí uggúa Rohingya musólman báiyain ókkol duáñt bol asé, tagot asé de éilla báiyain ókkole fúni fare. Añáráre beggún Rohingya fuain. Aññí e hotá hoóñtte saidde. Añára mabudor ottú honó sinta gorá no foribó. Háfez Atamullah Abu Ammar Jununi hoiyé fán. Añára honó ottót Mog Bormare dec loi no diyum. Onora beggún razi asó né? Onora beggún razi asó né? Incállah. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ARSA báiyaindóttu honó sinta gorá no foribó. Añára next time fere zuddó goríbolla aiyí. Añára de fuain iínor hotá fúnilam, hás goríyoré. Aññí edde onottú ki gorá foribó de, keén gorá foribó de, ki goillé bála óibo de, ar ezzone onoré honódin buz di nofaribó, nizor buz nizottú táka foribó. Toi nizor buz nizottú táka foredde óile nizottú keén gorá foribó de. Ehón ki iskul dóri táikkúm, náki modorasá dóri táikkúm, toi náki Arkanot zaiyóre nizor decólla ham goijjúm? Tóile solution añár buzón yián aiyédde, Arkanor mazé ham gorá foribó, nizor future ókkol ziín néki gura gura fuain asé, iínoré yó din edde duniyair hotábattára soli fare de, Allah edde Allar Rosúle siní fare de, iín cíka foribó. Éilla oddó óile onorá yián hoibólla soór foólla abar. Hóde yián noóile tuáñra tái zaibá goi, añára zaiyum yián hoódde né? Noói. Añára agottú zaiyum incáallah. Toi onorá ehón aziyar fáisala mozin fottí uggúa bái, sairgúa bái asé dé, sairó báiye ettofak óiyoré miting goijjé hoódde éçe bicí cúndoijja gorí gorí hotá bókkol hoiyé. Toi hotá iínor mazé onorá bicí báiyain ókkol, añárár elómdar ókkol beggún giyó. Toi zaiyóre onorá fúinno, toi hotá óilde ki, fúniyoré boói táile noóibo, hás goríyoré ham gorá foribó, onorá nizor báfa loi goríba de. Ar ezzonor báfa honódin nizolla hazot nuaiyé, nizor báfa hazot aiyé de. Toi yían buzíba diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.